naidi lukurok sung jotono saimano je 1880 o chini kogrok kok sanai rok sung 83% hai tongmani tai wan ji kok sanai rok 12-13% hai tongmani phiaba 2011 ni olo kogrok sanai rok hangke 30% jigi thangsibo tai wan ji kok sanai rok hangke 70% nagai thanga Oke, oma hai ke no turuk sini kogrok amsike no tolawok hiklai rijaka chini kogrok kok thairok na Tripura ni kaisa sarkar ni official lo obono use khlaijak sibo eba na kuno sarkar ni kaisa form fill up khlaitani o obono use khlaiman sibo omo suk jorati ke chini kok no tolawo tiklai rikha tolawo kariwiri rikha omo bedai ke no wan mani sisa hingga nadi kaisa dofa ni kok no sukmawi di mangkha eba kaisa dofa ni kok no tolawo khiklai ri mankha ke obo alga dofa rok ni bagai belai kheno lab eba benefit ngai mano tini norok ni mano je kok bai tamo loss tongba eba kok sanai komi thangma bai tamo problem tongba percentage komi thangma bai omo hai kobangma wan suk nai tong phiaba tini ang chini kobangma netarok na sanamo sung je tini bo kogrok romani script no tuyei jodi no basaya jodi no kogrok kok thaino banchiri wi naraknani bagai ke obono tisawi naraknani bagai sobak khlaya hingke chini kok kemawi thangnai taibo truk khlai tebo tabuk ni je katal generation chini charai rok english medium porima bai tei phatar haste rogo porima bai kobangma jorao chini charai rok kogrok no truk kogrok kok thairok no pure khlai sawi manya ngai phaimani o jorabo ngai phaio so oma heke truk chini kogrok tebo kemawi thangma mung tongo omoni bagino nadi chini kok no abo haino sung borok komungi thangka eba population komung mani bagai chini kok sajagli aba abo haino kemai thangka hanai sung yakare rejaknai ya te obo haike yakare rejaknai boya tamike kaisa dofani kok thai kemaka hangke obo a dofani bagai belai khano loss tong go awni bagino sung wan chuknai nangnai o chini kok kemamani tabuk Tripura sarkar rogo je official government official logo form fill up khani thaka ga sing English bai sijak mano Bangla bai sijak mano eba Hindi bai sijak mano but kok brok bai nini apani mung tamo nini amani mung tamo nini bumung tamo oma hake from bot sing kok brok bai sijak maya haike wan suginadi chini kok no busuk jorate tolawo khiklai rijaka obo kaisa plan eba obo kaisa wan sukmung ni bisingtise obono omo haike chini kok thaino tolawo khiklai rijako tolawo suklegi rijako awon bage ang tini chini kobangma tipra sarok no jara wan sarok no logiri tongnai wan sarok no hamjagi tongnai wan sarok no rangsak wan sarok no rupai engjaknai wan sarok no kormo motomti engjaknai rok no ang san musung norok tabu bo wan sono asuk no hamjago wan ji chief minister no asuk no hamjag layo wan ji chief minister no asuk no sajak layo pura norok ni nok nukung ni rangsak risak rupai haji boro omo haike norok tabu khono hamjag layo heba nini basa busuk jorati tolabo siklek jakhanang saijaman wan sa chief minister tongmani bagan tini nini kogrok romani script manja nini romani script by sinani bagai permission rajagya to tabu so to fully official যদি no nini wansa chief minister asuk no rangsak asuk no rupai asuk no borok kaham asuk no paithak ekdom dunia ni kaham ke tangai permission tuya tini wansa ni dalari neta rokno ang sunani musung nung wansa no asuk ke wansa kering ke nini generation komor thangna he wansa kering ke nini nukung komor thangna he wansa kering ke nong jaiti gusti bongso binasani thangnai jat haike nung wansa no hamjali matong tangai asuk borong tolawa asuk hamjali matong ma tangai amo asuk mani kalaika norong no nugui ang belai no wana masang phiaba nini dofani sinimung asuke kemajak nini dofani kok asuke tolawa kulugjak saboni jaratei do agiwo chini chusu song sisaliya tabuk sung sisamani jolatei jabuk je ketal generation dok nangmani abono toruna nangnai bilai but one chief minister asuk no kaham hingke tangai abono riya
Piaba hamya huni se saiman tong ke tangi tipra sarok hanyo hai asike bongni uklo kai juta yakare kusubu da tharima tong kuba tangi tahu kan owan sa chief minister no kahamungi tong ba jajago ni basa 83% tong mani tuni 70% na office adoloto ni basa use khlai jago ni kok thai use khlai jago tangi asuk wansa hingga asuk hamjaka asuk no nin kormo ni jadu kolija ni rangsak ni rupai wansa siamungi tong hai tangi asuk kahamungi tong hai kogro kuman script officially tabubo implement eba tabubo fully permission to it saja wan sugina di wan sanoro thai tongai ne taro wan sanoro thai tongai leader so norok tabu wan sano sajagi tongo haida norok ni bagino omai ke tebu turut komore thangai norok wan sano sa nung asuk no educated nung asuk no sinai nung asuk no kurung nung asuk no constitution saimanai Bharat ni সংবিধান no saimanai pura mukosro all rounder bebak no dunia ni pai thakjak nung knowledge ganang ngi manu but nung tangi ni basa tolawo kulik tongmani ni basa buini dofa bai target khlai khiklai rejak mani nung abono saimia sa tangi saimia tangi sia norok asuk se educated ne tangi tongka asuk se constitution law gana asuk se democratic country ni bebak no knowledge ekdom daba kupung ka sugi dajak ke tangi ni basa tolawo khiklai jage tong ni tangi target khlai ni language no kusugo kasaya khlai ton chakmani abono keneng siaba on bagino tini tipra sarok sisana ni nangai norok asuk wan soron norok ni jadu koli jangjago norok ni rangsak jago norok ni rup haing jago norok ni khanda ni bufang jago piaba nini o wansa chief minister tini tangai kogro kokno roman script bai sinya ni bagai permission dia nini kokno kusugo tisai telangna ni bagai borok tangai kasui to tangai seklugi to ni zat wansu ni ang wano chini ti prasa ne tarok no tabuk wansa kri hingga ani nukung solia hai kai wansa no asike no hamjak layo wansa ni bagi boro pura suicide klaipan thimano omo hai ne tarok tong tabu wansa no ruthame asike pura wansa kri ga bongni khandan si solia bongni nukung si solia omo hai si asike hamjak layo wansa no chini ti prasa abuni bagi no nini bahasa nini kok thai asuk zorati tolawo khiklai tonton saka dofa to komorin tongo hai diba dofa to komorin tongo jeng minority ngino tongo tirpra hastewo abo jok to borong saima tini nini kok thai bo amsike no tolawo khiklai ja nini man thai nini odikar bo amsike no tolawo khiklai ja nung saksak no democratic ni knowledge no sijago bujijago ba nung tangi omno nugui maya sa on bagi nung tini wan zai be miliwi ni man thang no bebak no fulfill khlanya ni wan sugui tong nung sa jagai tong but khlai phunu di asuk boso wan sarwin tolaw no tonggi ya kowe phai kana le khlanya ni ne but tabu tangi india tabu sok pojot kono ang o wan sanoro thai tong nai wan sorong ni khitungui tong nai wan sorong ni sui hai ga logi khere thai tong nai oborong na ang sungna ni musung no tangi asuk wan sa bai sui hai ke ton jana ni musung saka abo tang sai malia to ke omo hai question dok busawu sung common man jeng hai borok ni bisingo omo hai question basawu tini tangi ti prasa thansa angyawu wan sorok ni logiwo da thare wan sorok ni sui hai ke borok ni je khi koi ti ke toni jat chini kabang mati prasarok tini bo ti prasarok thansa khlai sung chini man thaino sanja hangke sung sob somonyo jesa jaga phano sung suguluk jagai tongmani sung saimani tongo aun bagai sung ti prasarok thansa angge chini man thaino chini kok thairok no chini odikarok no sung nan ni bagai saito yawi tini tangge sung wan sarok no mang kaham mang jagai wan sarok no mang kaham mang jagai sung oko ro thari tong bebak no wan sani netrikte umtiyingkha वानसरी नेतृत्व द निर्महल नामजा वानसरी नेतृत्व द उजैन प्लेस नामजा वानसरी नेतृत्व द त्रिपुरानी हिस्टोरी क्रिएट
norok asli educated hengkai tanggi bebak jaga norok ni wansa chini chief minister high klaika chini chief minister ni bisinte high klaika chini chief minister ni bisinte high klaika pu seleka khananani donong ni chief minister ni bisinte romani script fully permission diri dita TTAD sini fully administration power no yapre dita ti plasar ni yago asli chief minister wansa chief minister kaham hengkai yapre diti tangni mayasa asno kaham ngi tong hake bebak jaga no wansa chief minister kaham wansa chief minister kaham wansa ni chief minister ni netrik temang si bebak tir pa bo sa wansu nar mati tanggi asuk wansa no norok lu tharima tong ha seng public rok ni bisal seng sianu ya borok kono pelai kono sini bekhawo koi sengka so omo tanggi norok asuk wansa ni tolawo ma bong ka tamu tirpura ha wansa chief minister ni bisingti da sengjak anto saimalia balai kono wano sanani musungu ni larka bo tongi maya khana oi omo hairok nugui kawang borok sinai nunar tong saya haipono seng nilar khai tong malia tabu belai kono paithak ni jora chini bosong ro tabuk seng khorang ti sawi thansa ke basa ya hangkai chini tipra sarokti bebak sini mongro komori chini identity pai thanai chini kok ni identity to kurui tirpura ni office adlo to chini kok ni identity to kurui bangla script bai sijak manai english bai sijak manai hindi bai sijak manai but kok borok kok thai bai nini afani bumung tamo nini kamini mung tamo nini amani mung tamo nini omor busuk kun jagao sorkarok kunu kaisa kagos nama thangka kunu kaisa apply khanya thangka kai kok borok bai form tabu khono maya ko tanggi tamkin nini basano target khlai suklugi rede jakha budidi wansu bikti prasra asno ko hambai joto